Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Romodán mubarek mor báiyain. Añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore sóhi salamot sáte rakíyore baki Romodán Córifor ruzaré mukammal bábe rakíbolla toufik ata gorí douk. Amin ya rabbil alamin. Hono biyaram táile biyaramore céfa gorí douk, incállah, biiznillah. Ar báiyain dua goijjó mor báiyain. Yar baade hás gorí Bangladecór Koksbazar elakar 3400 foijjonto Rohingya refugee kemfor maze asó de Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, onorálla mui abbaró mukáteb. Aijja ailla cúkkurbare Kula Damagar Tuiyomoicó Antonio Guterres onorálloi dehá goríbolla zaibo hoóde hóboror maze onora fúinno. Yar age yó hoilam de asé, ibá fura Rohingya koumolla buli uggúa sunari wak, uggúa golden time mor báiyain. Ze hamore lak lak kuthi kuthi tiañ diyóre añára gorí no faittám. Aijja manúic ín ziíne duniyar insáf gorér, itará añárar dorozar maze, añárar góror maze zaiyóre aijja de asé, ei mamala hás gorí Rohingyar mamalalla, Rohingyar mamalare de asé pecín gorí dibolla. Ín bicí Allar rahámot añáralla buli nazil óiye buzó mor báiyain. Tóile mouka ibáre añára fozul estemal no goijjúm. Mouka ibáre hárai no felaiyum. Ziyán hoibálla sair mor báiyain, yar age yó onoráre hoilam de asé, Rohingya koume bicí deri óite nenga aiyé adde thon aiyé loiyóre kéla aiyé de dhoilla bodhoilla dehór. Aññí héddur lamba no zair, ibáye hóraf goijjé, ubáye gom goijjé, ín aññí no hoóir, ín bicí hoi félaiyí. Ehón ahérottí aiyóre yián hoitám mone hoódde mor báiyain, Rohingyar loiyóre mosola óilde Rohingya koumoré jenosaid goijjé de Mog adde Borma miliyóre tarár moksód hásil ói giyé goi. Moge Borma hókumot bogdhís faiyóre hókumotoré hátot loi bicí deri óite théilte théilte de asé Moge aksar Rohingyare taráttu zendilla goríbar niyot accíl, plan program banail, hé mozim de asé militari diyóre Rohingyare sák gorí félaiyé, jenosaid gorí félaiyé. Keis yián duniyar dhoóñr dhoóñr kuthúr maze solodde onora dehór. Keisor bagi hár bazai diyé Min Aung Hlaing ore, militari hókumotore. Lekin goráiye de hone? Moge. Saiyó ya. Goráiye de hone? Rohingyar jenosaid Moge. Keisor asami hár bazai diyé? Militari hókumotore, Min Aung Hlaing ore. Hondilla salak Mog só. Ahérottí Min Aung Hlaing ore keisot bazai di, jenosaidor keisor maze bazai di, Mogottú ziyán gorá foittó híyan tará gorí félaiyé. Tarár erada onora dehódde endilla ainar dóilla saf. Duniyar muúntu nozoror maze aiyé goi. Híyan ki zano né? Kúliyóre hoitám né? Bout zonor kéyalor maze, bout zonor buzor maze hín no aibó. Aitó buliyóre Mogoré soport no goittó, Mog bagiré soport no goittó. Híyan ki zano né? Hotá lamba óile kelam fúniba. Ín Moge 1942 óite tarár plan program ibá gorí aiyédde Rohingyare jenosaid goríyore Arkanor zominottú hát duwai Arkanore Mogor dec banon. Yián tarár Mogor ahéri plan. Militari hókumote hoi fare ya no fare. E Moge théilte théilte militari hókumotore Ne Win de asé 1962 maze unottú kobza goríyore Rohingyar ekkán zenan hók accíl, oinno oinno koumor dhoilla. Híyanore dahait ókkolor di hári lowa bái. Ne Win hári loi aste aste théilte théilte ekkán Meyu Kraing hoi zaga accíl de, ekkán zaga nara de, yíano hári loi félaiyé. Rohingya hoi nam accíl de, yíano hári loi félaiyé. Fothú hoiyóre Tong Hoico hoódde ziníc dil de añárar ekkán, ami óta mapuni hoódde ziníc yíano hári loi félaiyé. Yían loibar cómot ekkán white card dil de, dóla card, yíano hári loi félaiyé. Ahérottí aiyóre hoódde tuáñrattú, bidecóttu goille de tuáñrattú NVC card lowa foribó, tuáñra edecitta no. Edduró kafi no óiyo. Tar baade 2017 maze aiyóre Rohingyare haçi mari jenosaid goríyore decóttu nelai félaiyé. Yián óilde Mogor ahéri plan. Tarár plan yián de tór maze plan mozin ói giyé goi, militari di Rohingyare sák gorai faijje, Min Aung Hlaing ore de asé jenosaidor keisot bazai di, e Mog iíne ahérottí Min Aung Hlaing or fundor maze cíng daraiyóre, e tarár plan mozin. Min Aung Hlaing asolor maze militari hókumote Mog bagi iínore banaiyé de, bolai dil de. Boli ehón tarár fundor maze cíng darar. Lekin plan yián Mogor beci deri óite plan yián. Militari diyóre Rohingyare sáf gorai keisot bazile militari bazibo, Añárar ham añára goijjum en hoi, tarár ham tará yá ki goijjé? Arkanore militari hókumotottú hári loi Mogor dec banaibálla bóliyore tará zibá plan goijjíl, ibá ahéri plan tará ibá fas ói giyé. 14 wán town kobza gorí félaiyé, 17 wán cóoror maze ar tinnán baki asé, híin ó ankorib aikká badde cók tará kobza goríbo de, kobza goríbar hálot endilla mikká dehá zar, buijjó né mor bái? Tóile iín óilde Mogor ahéri plan. Tóile añí ziyán hoibálla sair, ebar yían uore aiyí mor báiyain. Añárar koume bout dhoilla bout dhoilla, naiya aiyé hoó, thola aiyé hoó, eçé añára baki no rakí. Honókkan maze añára kamiyab ói no fari. Rohingya koum kamiyab ói no fare. Ham beci goijjí, party beci banaiyí, duraduri beci goijjí. Lekin result saile double zero. Rohingya honó aijjó zero, mani point ek uddá uçí no fari añára. Tóile ehón zibá añára mouka faiyí, mor báiyain, zibá Allaye añáráre mouka diyé, golden time, sunari wok, Kula Tamagar Antonio Mucó, Antonio Guterres zettór maze Rohingya refugee camp or maze aiyór bazi ókkol, fura Rohingya koumottú miliyóre ki gorá foredde hoi faro né? Añárar hátiya dujji tonzim ine durot ók, Allaye tarár hefazot goríbo. Ar siyasotor part maze kéladde murubbi ókkol, tará siyasotor part maze kélok, taráre Allaye kamiyab gorók. Lekin onora añára Rohingya public ókkole zibá mouka faiyé, hás gorí Rohingya refugee maa boin baf báiyain ókkol, duniyar insafkar, añára zaré insaf di, ítara zettór maze añárar dorozar maze aiccé, añára mouka ibáre eri no dim bazi ókkol. Añár ahéri hotá óibo de, añárar tholaiya party ye tholai gorattók, siyasotor part maze kéladde, politics loi kéladde, ítara politics loi kélattók. Tholaiya laibo, nengaiya laibo. Lekin ehón ziyán mouka óiye, hás gorí añára Allar torfóttu ziyán añárar uore rahám goron gorí Allaye añárar mouka diyé, Kula Tamagar Antonio Guterres zettór maze añára Rohingya refugee ókkol loi milibálla aiyér, añára ibá óilde beci dhoóñr mouka. Ibá mouka ibá, fursa ibá añáráre Allaye diyé de. E Allaye diyé de niyamot yíanore niyamot buli buzíyore añáráttu zendán gorá forer yían gorí. Yían ki zano né? Añára direct R2P tolok goijjum de. Añára Arkanor maze zaibolla buli añára toiyar. Añára Rohingyar eçé refugee camp or maze añára 1 minit ó no táikkum, ek din ó no táikkum añára. Añára añárar decor maze zaiyum boi, lekin añáráre Kula Tamagar torfóttu safety loiyóre, añáráre R2P r foujor hefazoti loiyóre, añáráre Arkanor zominor maze diya zouk. Yián bekkúne sual goríba. Baki sual demand hín onora báfi sinti yóre goijjó, ziín gorá forer, añí unín no hoir ar, yián hámaha goríba. Añáráre Kula Tamagar Lungcóngiya Council torfóttu añáráre safety loiyóre, safe zone loiyóre, ar R2P r foujor hefazot loiyóre, R2P Arkanor zominor maze diya zouk. En hoiyóre onora hámaha demand goríba. Onora refugee ttu ekkán beci powerful ekkán zinis asé, yián ki zano né? Duniyar muúntu banner dóriyóre, poster ókkol dóri dóri duniyaire onora dukkór hálot, onora demand ókkol zanon. Iín duniyaye beci fúne. Buijjó né? Iín onorar hín abas iín duniyaye beci fúnibo. Etolla yián dóilla power, onoráttu ziyán asé power yián, moidanor maze kéla de ítarattú yó nái, politics loi kéla de ítarattú yó nái. Asé, ítarar line ítarattú asé de. Lekin yián ziyán Allaye onoráre diya mouka yián ítarare Allaye no de. Kula Tamagar Atuimecó Antonio Guterres zettór maze onorár loi milibálla aiyér, Bangladecor yayi tamada Doctor Yunus sáb, Allah íbar lamba hayat douk. Íba uddúa loiyóre zettór maze kemfor maze onorár loi milibálla aiyér, onora endilla amne samne onora yián sual goríba, demand yián ek nombor demand rakíba. Arkanor zominor maze R2P fous diya zouk. Rohingya koum añára refugee ókkol kemfor maze añára ar 1 sekend no táikkum. Añárare añárar zominor maze diya zouk, safety loiyóre. Ar Mog bagi ókkol ziíne Arkanore 14 wán cóor kobza goijjé buli hoi tará dawa gorér. Iín bekkún Rohingya zaga zomin ókkol. Moge añára zaga zomin hári loi, añárar kissú Rohingya táki gil de híinore ítara baijje haçi mari abbaró genocide gorí Arkanor zominottú kemfor maze foóñsai diyé de, Tuáñra eçé document sobut ókkol, suk dehá gobá ókkol, héttu zulum goijjé de, Moge zulum háiyore aiccé de gobá ókkol eçé asé, ítarar loiyóre onora dehá goráiba. Ítarattú interview ókkol loi onora ítarare fúnaiba. Mog bagiye dusára mottó Rohingyare genocide gorí diyan. Zaga zobin hári loiyóre, eçé tuáñrar kissú nái. Tuáñra zeçé fo eçé zogói, en gorí añáráre duñrat diba, ehónor hálotor maze, íba óilde Mog bagi, Mog terrorist ókkol. Ítaralla Min Aung Hlaing lla zendilla case óiye, ítaralla Mog bagi Tun Myat Naing ítara loi, ek dhang gonsong ókkolore genocide or case or asami bana zouk. Ítara Rohingyare dusára mottó genocide gorédde document sobutor sáte sóiya buli hoi, onora deháiba, yián óilde dui nombor demand. Ek nombor demand óilde Rohingya koumore Arkanor zominor maze Kula Tamagar longcoiye, komsir torfóttu longcoiye loiyóre, safety loiyóre, añára Rohingya ókkolore Arkanor zominor maze, Rohingyar zominor maze Rohingyare diya zouk. Ar R2P force hás gorí Arkanor zominor maze diya zouk, yián añárar ek nombor demand. Dui nombor demand óilde Mog bagi ókkolore dusára mottó Rohingyare genocide gorí de yiánor añára insáf sai, añárattú document sobut bekkín asé, Mog bagi ókkole Rohingyare genocide gorédde yián ar lagatar gorát asé de yián. Añárar zaga zobin óite, añárar bekkún tará añárar gór bari óite fúrai di, ehón ítara añárare duñradde, haçedde, maredde, haçiyóre, iín bekkún document sobutor sáte gobá sakki tarár muúntu pec goríba. Yián óilde dui nomboror demand. Baki onora zedún hoó fore gorá fore, onora báfi goijjó. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hókkan zanai hók kam goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Mouka ibáre, Allaye diyé de mouka ibáre, Allaye diyé de niyamot yiánore Allar cúkuriya adai gorí, Allar niyamotor cúkuriya adai gorí, bazi ókkol, wokto ibáre añára borbad no diyum. Ibá añáralla bóli golden time, golden wokto, sunari wokto. Etolla hoóidde, wa jazakumullahu khair. Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore hefazotor sáte Arkanor zominor maze, Rohingyar zominor, Rohingyare, Rohingyar dhon sompotti, Rohingyar hók, Rohingyar táiyore oinno oinno koumor dhoilla bosobas goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Azadi zindigi goríbolla Arkanor zominor maze fura Rohingya koumore Allaye